Fitri Rasulullah dari tahun 6. Saya ingin menerangkan hasil kerangkaan saya. Nama kerangkaan saya adalah pedang Kristen. Dia terbuat daripada kotak dan warnanya dari cat warna. Sekian dan terima kasih. Selamat pagi dan salam sejahtera. Nama saya Bacem Martian Jerunik. Saya ingin menunjukkan hasil gerak tangan saya. Cara membuat gerak tangan saya menggunakan stik kayu, cat warna, dan itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Salam sejahtera semua. Nama saya Chelsea Renamison dari SK Mata. Produk yang saya sediakan ini dikatakan hias dan simpan. Bahan gitar semula yang pertama yang digunakan ialah botol, kotak, dan kertas majalah ditambah dengan hiasan. Saya memilih botol-botol ini dan kotak karena sisa bahan buangan yang populer berasal daripada botol dan kotak. Daripada bahan-bahan ini, saya hasilkan barangan yang boleh dijadikan sebagai hiasan dan juga tempat untuk menyimpan. Botol mineral disusun di atas kotak yang sudah saya bungkus emas dengan kertas majalah. Selain sebagai hiasan, produk ini boleh digunakan sebagai tempat untuk menyimpan barang seperti alat tulis, makanan ringan seperti gula-gula, dan sebagainya. Kesimpulannya, bahan terpakai boleh diubah menjadi sesuatu yang cantik dan berguna jika kita menggunakan kreativiti. Marilah kita bersama-sama mengamalkan amalan kita semula demi menjaga alam sekitar. Sekian saja dari saya. Terima kasih. Terima kasih kepada peserta kelompok 4. Selamat pagi dan salam sejahtera kepada kami, guru-guru dan rekan-rekan sekolah. Nama saya Celis Rana. Saya berumur 11 tahun. Saya bersekolah di SK Panggilan. Hari ini kita semua diberi 90 menit untuk membuat satu reka cita. Sekarang saya ingin memberitahukan hasil reka cita saya. Pada hari ini saya telah membuat Eco Smart Desk Organizer. Organizer ini sama seperti organizer biasa, tetapi organizer yang saya buat ini dibuat daripada barang makanan. Saya menggunakan kotak karbon susu untuk membuat rangka. Saya juga menggunakan kotak susu sebagai tempat alat tulis dan tabung celing. Organizer ini ada mempunyai tempat penyimpanan buku, barang, alat tulis, dan tabung celing. Itu saja pembentakan dari saya. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada peserta kita yang Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada juri-juri yang adil dan
ini saya akan mengenalkan peran saya. Macam dia. Peran saya ialah Dia tingkatan sudah. Tahun lalu punya bunga kawan. ini terinspirasi daripada bunga alamanda. Camping. Bahan-bahan yang saya gunakan untuk membina craft ini ialah kotak, plastik, botol, dan penutup botol. Fungsi bunga ini ialah untuk perhiasan rumah. Bunga ini boleh diletakkan atau dihiasi di bilik, pejabat, dan di sekolah. Kedua, craft ini juga boleh mengurangkan penggunaan botol plastik dan craft ini boleh mengurangkan penggunaan botol plastik. Ketiga, craft ini melestarikan alam sekitar. Kesimpulannya, marilah kita melestarikan alam sekitar. Sekian dan terima kasih. Itu dia tadi peserta kita yang memakai nomor 7 dengan bunga alamanda ataupun bunga loceng. Kita biasa Wih, RBT kita. Ayah, ini kerja RBT kita ini. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Saya peserta nomor 6. Inilah hasil karya saya. Nama hasil karya saya ialah robot penjaga air tanaman. Robot ini bukan sekadar robot. Dia ada mikrobit. Mikrobit ini jika tanaman ini tiada air, dia akan berbentuk X. Contohnya, Tengok dia lebih siap daripada kita. Kita berapa bulan belum ada siap. Rakam. Ini dia buat sekejap mah berapa? contohnya seperti ini, dia akan bertandanya X jika tiada air dan jika tanaman kita tidak kekurangan air, dia akan berubah jadi Y. Seperti ini. Robot ini juga boleh digunakan di real life kita. Robot ini juga boleh digunakan tanpa laptop dan ia boleh digantikan dengan baterai. Dan jangan lupa kita kena amalkan 3R. Itu sahaja dari saya. Sekian dan terima kasih. terima kasih kita ucapkan kepada peserta yang telah atas penerangannya yang sangat menarik. Para hadirin sekalian, kita teruskan. Selamat pagi dan salam sejahtera. Nama saya Rizal Faisal dari kelas 4. Hari ini saya akan menceritakan tentang bedak kopi saya. Bahan yang menggunakan ialah bedak,
peserta kita yang ke-9. Wih, sampai. Selamat sejahtera dan salam perpaduan. Hari ini saya ingin membentang hasil craft saya yang bertajuk Eko Awal Penjaga 3R. Hasil ini bertemakan kelestarian alam sekitar. Hasil craft ini dihasilkan menggunakan bahan-bahan terpakai seperti tin, keropok, cardboard, CD lama, dan penutup botol. Hasil craft ini menggunakan tin sebagai badan, CD sebagai mata, surat kabar sebagai bulu, dan cardboard untuk sayap, serta bahan lain. Melalui hasil craft Eko Awal menunjukkan bahwa barang terpakai tidak semestinya menjadi sampah. Dengan sedikit kreativiti, bahan terpakai boleh dijadikan sesuatu yang cantik, menarik, dan berguna. Craft taman ini bukan sahaja boleh dijadikan hiasan, juga sebagai bekas penyimpan alat tulis. Melalui craft ini, saya ingin mengajak semua orang supaya mengamalkan 3R ala kehidupan seharian. Sekian, terima kasih. Terima kasih peserta kita yang memakai nomor 11 dan nomor 4. Sama orang udah. Bukan bu. Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Hari ini saya akan memperkenalkan proyek saya yang bernama Kasur Bunga Mini. Bahan-bahan yang saya perlukan untuk membuat kasur bunga mini ini ialah bakul plastik, bekas plastik terpakai, gam, dan gunting. Fungsi kasur bunga mini ini adalah untuk selain daripada untuk meletakkan tanaman, kita juga boleh menghiaskan rumah untuk menceriakan tadi kawasan di sekitaran kita. Langkah-langkah untuk membuat kasur bunga mini ini ialah langkah pertama, kita mesti menyediakan bahan-bahan yang penting. Langkah kedua, kita mesti menyimpulkan plastik supaya lebih panjang. Langkah ketiga, kita mesti gunting bekas plastik untuk peti-peti kita sendiri. Langkah keempat, kita sudah boleh mengaduk seperti biasa. Langkah kelima, kita boleh menambahkan hiasan supaya tampak jadi lebih menarik. Kesimpulannya, kita mestilah mengamalkan 3R, yaitu reduce, dan recycle. Sekian, itu saja dari saya. Itu dia tadi peserta kita yang ke-8. Yang terakhir ini tidak tahu. Selamat pagi dan salam sejahtera yang dihormati para juri, guru-guru, serta rekan-rekan sekalian. Pada hari ini, saya ingin membentangkan hasil reka cipta saya yang bertajuk Bumi di Tangan Kita, 3R untuk Bumi Lestari. Karya ini dihasilkan daripada bahan-bahan terpakai, bertemakan kelestarian alam sekitar.
manusia untuk menjaga dan melindungi bumi. Pokok yang menghijau di bagian atas sebelah kiri melambangkan kehidupan, harapan, dan kesuburan. Akar pokok yang berpaut pada bumi menunjukkan bahwa manusia, tumbuhan, hewan, dan alam semula jadi saling bergantung antara satu sama lain. Di sebelah kiri, bumi yang bersih, hijau, dan indah menggambarkan alam sekitar yang sehat dan seimbang. Di sebelah kanan, bumi yang tercemar menggambarkan kesan negatif akibat aktiviti manusia. Rekaan ini memaparkan 3 jenis pencemaran utama. Pertama, pencemaran sampah. Ditunjukkan melalui plastik, penutup botol, tin, dan bekas terpakai yang memenuhi sebagian bumi. Sampah ini mencemarkan tanah, sungai, dan laut, serta membahayakan hidup. Kedua, pencemaran udara dari asap kilang. Asap tebal daripada cerobong kilang melambangkan pelepasan gas berbahaya yang menjejaskan kualiti udara, kesehatan manusia, hewan, dan tumbuhan. Ketiga, pembakaran terbuka. Api dan asap daripada pembakaran sampah melambangkan amalan yang menyebabkan cerutu, pencemaran udara, dan risiko penyakit pernafasan. Semua ini memberi kesan buruk kepada alam sekitar dan generasi akan datang jika tidak dikawal. Untuk mengatasi masalah ini, kita perlu mengamalkan 3R, yaitu reuse, dan recycle. Pertama, reduce. Kurangkan penggunaan plastik sekali guna, bawa beg, botol, dan bekas makanan sendiri, beli hanya barang yang diperlukan. Dengan mengurangi penggunaan, jumlah sampah yang dihasilkan juga boleh dikurangkan. Kedua, reuse. Gunakan semula botol, bekas, kotak, dan kertas, beri nilai baru kepada bahan yang masih boleh digunakan. Dalam kata cipta ini, serat kabar digunakan semula untuk membentuk bumi dan tangan, manakala ranting terpakai digunakan sebagai batang dan akar pokok. Ketiga, recycle. Asingkan bahan mengikuti jenis, hantar ke pusat sekitar semula, hasilkan produk baru yang bermanfaat. Rekaan saya sendiri merupakan contoh nyata 3R karena menggunakan karbon, botol plastik, penutup botol, surat kabar, ranting, dan bahan terpakai yang diubah menjadi karya seni yang bernilai. Seterusnya, nilai fungsi. Mempunyai satu bekas alat tulis seperti pen, pensel, dan pembaris. Terdapat ruang simpanan bahan kecil seperti klip kertas, pin, getah, dan paku tebal. Tempat bekas kecil atau memo. Fungsi ini menjadikan rekan cipta bukan saja cantik, tetapi juga berguna dalam kehidupan sehari-hari. Akhir kata, marilah kita bersama-sama mengamalkan 3R dalam kehidupan seharian. Menghentikan perbakaran terbuka, menyokong industri yang lebih bersih, dan menjaga alam sekitar demi masa depan yang lebih baik. Ingatlah slogan kita, kurangan penggunaan, guna semula, kita semula, bumi di tangan kita, masa depan di tangan kita. Sekian dan terima kasih. Terima kasih peserta yang memakan besti. Guru-guru dan rekan-rekan sekalian. Hari ini bersama dengan Lestari dalam cerita mereka terpilih orang saya ingin memperkenalkan produk inovasi Lestari saya yang dinamakan Ecodesk Organizer.
Pada proses yang terdiri dari 4 program 3D, maka alat tulis, tempat letak nota kecil, dan pemegang pintar. Karya ini dihasilkan dengan menerapkan tema lestarikan alam inspirasi generasi, di mana saya memfokuskan kepada penyelesaian masalah keseharian hidup, belajar murid, dan cara bersalah. Tuan-tuan dan hakim, produk ini mematuhi syarat pertanian karena mengandungi lebih daripada 80% bahan gitar semula. Bahan-bahan utama yang digunakan adalah karbon kotak lama, plastik beras terpakai, botol plastik yang terpakai, cairan dan CD, lama sebagai tempat, tali yang terpakai, plastik lut sinar, dan 2 bentuk botol minuman mineral untuk penyangkut proyektor. Penggunaan bahan baru adalah sangat minimum, yaitu sekadar kap tembak, gam double tape, gam plastik, dan tali guna untuk kemasan. Bekas kotak galon untuk bentuk bunga, dan tape untuk bunga dan diwarnakan warna biru, oranye dan coklat sebagai liquid warna tersebut gitar semula. Plastik hijau dipakai sebagai daun untuk hiasan dan plastik bekas makanan untuk menghias tempat pembuangan handphone. Idea ini adalah 100% asli dan direkas untuk menggabungkan fungsi organisasi dan alam sekitar. Pertama, kasus yang terdiri self watering can. Bagian atas botol diterbalikan ke dalam tanaman air di bawah menggunakan konsep sense, yaitu tindakan kapilari melalui semua terpakai. Air akan diserap naik ke tanah secara otomatis mengikut keperluan tumbuhan. Kita tidak perlu menyiram kompos setiap hari karena air. Kedua, hologram 3D. Hologram 3D adalah gambar 3 dimensi. Untuk proyektor mini bahan sendiri DIY. Selain bertindak sebagai media simulasi materi yang menghidupkan subjek sains, hologram ini juga berfungsi sebagai zona istirahat kreatif untuk menyegarkan kembali bidang belajar. Ketiga, bekas alat tulis. Menggunakan tips naik tempat untuk menyimpan alat tulis agar meja sentiasa kemas. Keempat, tempat letak nota kecil pada sudut dengan kotak sesuai untuk letak nota kecil. Kelima, pemegang yang pintar. Font hunter dibuat daripada karbon tebal untuk meletakkan telepon pintar semasa sesi pembelajaran digital. Pemegang handphone pintar ini tidak ilegal untuk menggunakan belajar memilih arah yang sesuai semasa sesi pembelajaran digital. Dari aspek kemasan, saya telah memastikan tidak bersih tajam, plastik yang terbuat dengan pembalut menggunakan kayu kulit. Ini bukan saja menaikkan rupa luaran organik yang coklat estetika, malah memastikan produk ini selamat dikendalikan gabungan tekstur kali guni dan kemudian memberi ketenangan yang sesuai untuk belajar belajar. Sekian, terima kasih. Itu dia tadi penerangan panjang lebar dari peserta kita yang kedua. Terima kasih. Seterusnya